Egento kiare koganerigwa egetang'ani, momura oyo obeire nguru chimanaine, o yaani bwebwatire okora yaani omomura kabisa nabo aisaine, Nabwate gochi kogenda ke- ebibwato gochi kogenda ke- nagete. eh, na- nabwate chimanaine, bimu- nabwate ebimo bimanaine, oyo oisanire arabere aragite omochie, oisanire aragende nonye naria ensinyo, ensinyo makwani oyo mbamura etabwati, narende egesaku. Eh. Abe nere bweka ore, Eh. abasubati boka batigare iga iga, Narende bakorenda omochie oyo. ababisa bache na bakoyora. Nabo akorenda omochie oyo Oh, buna yes. riria ateberetwe oyio ne- oyio nere qualification ya omomura oyio. Oyo Ne ogochia chiombe kwarwa. nachiete getii kerisi. Bono oyo ogochia kwaroka. Eh, Nere ochi- togokwana. nachiete akarenda chiombe chia abanyang'era chia abanyabarati chia abanyabisembe chia abanyarwago ochimachire ochitangire buya mpaka chierire kabisa oremire mo. Oremiri. Eh, namanyete kobwata nonya eri kabisa anyebite ebikong'u ayaremi buya tari mo- moregete. Nacha korenda omosubati oyo. Omomoregete? Getesi. Getesi kia narenge omomoregete ase getae. Togende tinakwana onde. Tari egetesi abande bari gose. Ebimura ebi bibwate chisofti. Yaya ebiara ere ebiya Nebitesi. nabwate boria omote kabisa iga abamura bakana bare kobeka aa bakenyia emboga yabuneka. Abamura rero mboro mbaiyo, inki bariete iga. Omwabo tata naro ororo. Korwa Nyakundi. Igo. Nyakundi rigwe rie riekayaba. Igo. Rikomobeta riasoa ime. Vibaya, naende Lakini naende taigweti kende. Nabo igo. Okogoro kwa kwa adaptiri kabisa kobwate ring'ere gete. Ese erango yane. Nabo ere iga bono nere bono omokia. Tari abanto abwo ebitesi rero more gose ng'aki. Abanto bare gose ng'aki timanyeti ase bacha ng'aki bacha bakaba. Timanyeti tochi gotwara ochi gose ng'aki bakare. Buna abanto batari tochi koma timanyeti ase ba timanyeti buya inche nasirerigwe. So one the boy must be strong. Abe strong naende abe omonto otari omonto Otari ori ota- mwoba. eh, otari omoisurumbu otari omworo omonto kabisa omonto bwe chinguru Okogenda mogondo Eh, areme eh. areme chieri buna aremi twateba. chieri boronge Gose ne abwate chieri kabisa nonya chiarenge. eng'ombe kabisa Obwate. oyebwate eng'ombe gochikora ase omogote yebwatera nabo yerete Oyebwate. Eh, nabo akoyebwata kabisa akoyegomia nonya chingunchara kabisa Aro ekisokoro Kegochi kobekwa richoko ebisegei ebekwe richoki na ebisegei aye nkwaroche richoki na ebisegei Eh. Eh, basi nachio Anyoka chibwana na- ende naroche richoki chianyoka, eh. Eh, na ebisegei Eh, nomanyete oteba ebisegei boom. ko igo oyio nere omomura naika aria omopaka tabwati bwoba Eh, eh. toboete kabisa mpaka omomura kabisa atari koria nchoki mono. Namaete Tari- ebite buna bigocha. Buna egete kegocha korwa aria nere omanyete buna agokora Egete eyio ne ensara. Ah, ah, tori gotebia abanto mbamaete egete. Eh, eh, bono Bono baga. eh, aye bono oragokwana abanto bande bagane chisegi tokorwana. Eki negekorokwa egete. Bono rero ase intwe Eh, tokobasemia. naki akora amachoge baria batorigeretie abana bagateba ng'aki, eh, otondo bwatera abwo okirimai, otondo bwatera abwo okirimai magega ere.